Happy birthday, Ate Morens. Happy birthday, Ate Morens. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Ate Morens. Hinaot nga tagaan pa ka sa Ginuog hataas nga kinabuhi para magkauban pataog dupa-dupa sa kabuntagon. Amping lang yun para di malumping ka mga problema sa kinabuhi. Baliwala na. Kada mga kasaba sa amo nga mga hayop og batasan, kasaba ra na. Birthday ni Moron. So mag-happy ka birthday man ni Moron. Ika 55 nga edad. Salamat kay Ginoo sa nga tagaan paunta siya kapiskay sa panglawas nga makaya niya ang mga pagsulay nga gihatag sa iyang kinabuhi. Diyos ko Lord, ikaw ra nasayod sa iyang kinabuhi. Maong amping para di gyud malumping ate. Salamat kayo Ginoo. Salamat. Happy birthday. I love you.